people dem know mek mi maaga. Eh, a mi play it. Mek mi tell di people dem mek mi maaga. Mek mi bloodclaat play. Mek mi tell di people dem mek mi maaga. Mek a bloodclaat play it. Mek a play it. Mek a bloodclaat play it. Yuh want mi tell di people dem mek mi maaga? Alright. Monster, Rose. Yes, the one. Hurt her. Hold on. Hold on here. A gwaan play it. Since yuh want mi mek di people dem know mek mi bloodclaat maaga, a gwaan play it. Monster, yuh hear mi tell yuh? Rose is the one that take her picture and full name and date of birth and hurt her spiritually, and she need get herself active. It nuh turn up. Before. It nuh turn up. Cyaan bother wid a phone here. Yeah man, yuh want mi tell di people dem why mi bloodclaat maaga, mek mi tell di people dem then. Since yuh want mi tell dem, gwaan, yuh girl. Gwaan. Gwaan. Gwaan, yuh girl. Monster, Rose is the one hurt her spiritually. Yuh hear mi tell yuh? Rose is the one that take her picture and full name and date of birth and hurt her spiritually, and she need get herself active before. Yuh hear mi tell yuh? So link her, just put weh yuh and her have a side and link her, mi G. Yuh hear dat? Yuh hear weh mi tell yuh? Seh mi a come spiritual background. Yeah, since yuh want mi tell di people dem mi maaga. Since yuh want mi tell di bloodclaat people dem, cause mi nuh know weh yuh a come bout, yuh know, girl. Cause mi a avoid yuh, yuh know, girl. Mi a avoid yuh, yuh know, girl. Mi a avoid yuh cause yuh gwaan like yuh cyaan done. And yuh know, yuh gwaan like yuh cyaan bloodclaat done, and mi a avoid yuh, yuh know, girl. Yuh know, girl. Mi a avoid yuh. Gwaan now. Yuh come diss up mi and mi diss up yuh back. Walk wid grace, yuh know. Cause mi never tell a lie pon bloodclaat yuh. Oh. Eh? Memba, yuh know, gyal, yuh call mi, yuh know, and ask mi wah mi name, yuh know. Memba, yuh know, gyal, mi deh bout mi business, yuh call mi, "Diamond, wah yuh name?" Mi tell yuh mi name, yuh know. And yuh ask mi fi mi date of birth and mi gi yuh, and mi seh, "Rose, yuh want mi name and mi date of birth fah?" Yuh talk bout yuh deh put mi pon bloodclaat foreign link. Eh? Yuh tell mi yuh put mi pon foreign link and mi seh mi have visa already, but a work permit. After yuh tek mi date of birth and mi name go a obeah man. After yuh call mi and ask mi mi bloodclaat name and mi date of birth. When mi seh, "Rose, yuh want it fah?" "Oh, mi a put up a visa link weh Swiss Lee have. And mi have visa already." Eh, and mi so dumb, mi never did realize. Mi never did bloodclaat realize. Mi so dumb, mi never did realize. A talk bout tell di people dem figure mi a maaga. Eh? Wah fi mek mi bloodclaat maaga, gyal? Wah fi mek mi maaga? Figure it out ever fuck mi yet? Figure it out ever fuck bloodclaat mi yet? Wah fi mek mi maaga? A couldn't cocky. Cause cocky out di whole heap a throw down. Couldn't cocky. Cause mi nuh short a cocky. Cause mi can call any one a mi bloodclaat man dem and beg a fuck all right now. Nuh do dat. Oh? Don't bloodclaat do dat. Oh? Nuh do dat. A couldn't cocky. Cause cocky out deh fi free.